Kini kinkulu kikanda tshibutuka ku Tela. Tela ubuta Abalami, Naoli na Alani. Alani ubuta Loti. Alani ufwa. Tatandi Tela kuba umoyo kunsi yikabutukila. Kuvula di Uli kunsi yibakaladeya. Abalami na Naoli bakwela bakazi. Mukazi wu Abalami nkumbwandi Salayi. Mukazi wu Naoli nkumbwandi Milika. Mwana wu Alani. Tata ti Milika na tata ti Yisika. Konsi Salayi ubakisita. Yandi kabana mwanako. Tela ubonga mwanandi Abalami na mukazi yandi na Loti mwana wu Alani na Salayi mukazi wu mwanandi Abalami. Bunanguka nawu basisa vula di Uli munsi yibakaladeya bayenda kunsi yikana kubatula ku Alani ni bazakala koko. Tela uzinga mimvu nkama zole na tano na yandi uvunda kwandi ku Alani. Mbadukulu kapuki 14. Yave utuma Abalami musisa nsiandi. Ilumbu kimosi Yave uta ku Abalamiti. Yenda kwaku na sisa nsiako na sisa kanda lyako na nzoita tako. Pe yenda kunsi na kulonka. Nina kuha na nkuna ina kituka mukangu unene. Nina kusa kumuna. Ina sampeti ngeye uba muntu uzabakana. Ngeye usakumu. Bonso ba kusakumuna meno mpe nina basakumuna. Bonso wa kusinga meno mpe nina musinga. Mudyambu lyaku makanda mamvimba mahabutoto manatambula lusakumunu. Abalami nikananguka bonso kumutuma Yave. Kunata Loti mwana usisa mpangi andi pakala. Vula 75 ziba na Abalami muntangu ikakatuka kuvula di Alani. Kunata mukazi andi Salayi na Loti na bimvwama byawu bimvimba na bisadi byawu bibasumba ku Alani. Bibayenda kunsiyikana. Kubatula kunsiyikana Abalami bukilihyoka munsiyikana utula hakibuka kimuti unene umole uvula disikemi. Muntangu beyoyo bakana nibedi zakalanga munsi beyoyo. Yave uyenikina Abalami bikamutela ti. Sibe yiyi unkuna kunahekayo. Abalami utungila Yave ziku impanu nuiminkayulu akibuka bekyokyo ikamuyenikina. Ubakatuka hoho uyenda kukizunga kimilandu undambu siwi este ivula di Beteli. Uyenda tunga nzo ikikapu hakatikati divula di Ai na vula di Beteli. Ai ku este na Beteli ku weste. Ubwesa tungila Yave ziku impanunu iminkayulu hakibuka bekyokyo na usambila Yave. Mubitini bitini Abalami utatamana muyendisa kusude ivula dikana. Malema bumayiza munsi mahyoka kitezo una Abalami ukulumuka kunsi ingipiti na uyenda zakala koko bonso nzenza. Ukafuma kunsi ingipiti Abalami uyenda kusude ikana na mukazi andi Salayi na Loti akimosi na bimvwama byawu bimvimba. Abalami uba na bimvwama bibingi yandi uba nakamba dibibulu na palata na wola dibingi. Utalisa kusude ikana mu bitini bitini na te ku Beteli. Ukateka tungila nzo ikikapu akati divula di Ai na vula di Beteli. Abalami usambila Yave akifulu kikateka tungila ziku impanu nuiminkayulu. Loti welikweyendi hakimosi na Abalami. Yandi mpe uba nakamba dyandi dimameme na zinkombo. Na zingombe na nzowi kikapu. Bimvwama byawu bubiyiza babi bingi ni bwabobo nsi ikaluka iyikeke muzinga kintwadi ya babole. Buna minkengi mibibulu mi Abalami iyiza bakana na minkengi mibibulu mi Loti. Ntangu beyoyo bisikana na bisipelezi bedizakalanga munsi beyoyo. Kuna Abalami utela Loti ti. Tulendi bakana kongeye na meno. Bumosi mpe hakati biminkengi mibibulu bimyani. Na minkengi mibibulu mimyako. Milendi bakanako. Mubyambu tulikanda limosi. Simvimba yayi antalisyako. Bufweni tuhambana. Sola ngebende. Kikundambu ikoko kumunkento wakwenda. Meno kundambu ikoko kumimbakala nakwendisa. Kiyiku koko kumimbakala wakwenda. Meno kundambu ikoko kuminkento nakwendisa. Loti usendula meso mani. Uye na kibiti kiyolodani kibana defo defo. Na te kusoali. Kekila yave kabungansi isodomo na ingomola. Yawu bonso lumulu Edeni lukuna yave. Bonso kibiti kinzali inile kunsi ingipiti. Loti usola kwandi kibiti kiyolodani na utadisa kundambusu este. Nibwa bobo Abalami na Loti bahambinina. Abalami uzakala kunsi ikana na Loti uyenda tunga kuntendo mavulama kibiti kiyolodani na utunga zinzo zibikapu kuntendo vula di Sodomo. Isi Sodomo baba na mavanga mambi mpe minsumuki miminene ameso mayavi. Kumanima Abalami na Loti kubahambana yave utaku Abalami ti. Sendula meso maku hakifulu kiwudi. Natala kunode na kusudu na ku este na ku weste. Sibeyi imvimba kungeye na nkunaku na hekayo. Nate muntangu za zonso. Meno ninafunisa nkunaku. Bonso fundu fundu di butoto. Nakani muntu kalendi batankisako. Mudiambuti talati lulenda zaba lutangu lufundu fundu di butoto. Lulenda zaba mpe lutangu lunkunaku. Yenda uyunga mubifulu bimvimba binsi. Mundamu suza zonso. Meno yani kuheni. Abalami utunga zinzozi bikapu na uzakala kumiti miminene mimamele kuntendo ebeloni. Abalami utungila yave ziku impanu nuiminkayulu. Zambi usaluwa wanu na Abalami. Kumanima mamisamu be myomyo mambu mayave mayiza ku Abalami mumbweno na umutela ti. Abalami kwandi na bunkutako beno bende ninakukeba pe kusendwaku waba unene. Abalami uvutula ti. Mfumu Nzambi kiwampeke nikana mwanako ulembo mwana mpe nafwa nikisalikyane Eliezeli mwisidamasiko wabyalila fwalyane. Buna mambo mayave mayiza kuyandi na umutela ti. Kani Abalami eyandi kuwabyalila fwalyako pansi mwana uwaputangebende. Bukamudukisa kumbazi nikamulonka kuyulu titala. Weza balutangu lumbwetetezi kuyuluko. Bonso bufunini mbwetetebezizi wabobo mpe kunaku yafunina. Abalami ukwikila mimutela yave. Yave nikamubongila bonso muntu ulunungu. Yave utaku Abalami ti. Eno yave nikudukisiku uli Kaladeya. Mwanki uvwa sibeyi iwudi. Abalami uvutula ti. Mfumu yave. Meno bweli nazabilati sibeyi meno navwa ywe. Yave utati. Wadila ngombe inkento imvula tatu. Nankombo inkento imvula tatu. Nadi meme dimbakala dimvula tatu. Nakiduka. Abemi. Abalamini katwala bio. Ukabonga bio nikabasa mpisi kibulu. Kansi kabasa zinuniko. Ukabonga bibuku ni katalisa bio kimosi kulumoso na kimosi kulubakala. Ntanta ziyiza mudi ya bibulu. Abalami nikakumazo. Bwisi kubutona muyila abalami ni bwatolo mpondi. Nitwandi nizikumuka. Yave ni mutelati. Abalami zabati nkunaku kusinzenza ya zakala. Ulankama ya zimvimba banyoko nayo. Kansi meno bende bona semba nsibe yoyo ya nyoko na nkunaku. Unamana semba nsibe yoyo kunaku mboyiduka mumu. Nabimvwama bibingi. Kansingeye nununu imbote wanunina. Mukizunu wafuila. Nintekodila zibatekolo baku kwandi bavutuka kukukukana. Udiambudi masumu maba amoli mayedidiko mana bakumina. Bwisi bubuyila pimpita bwikoba nilaka miti ya mihyoka hakatikati dimatire mabibulu. Ilumube kyokyo yave nikasaluwa wanuna Abalami. Yave hutati. Abalami ibeyiyi kubala baku na batekolo baku teniyo. Doni na kunzadi ingipiti na te kunzadi inene efalata. Siya yoyo ibakeni na bakenezi na bakadamoni na baheti na bapelezi na balefaimi na baamoli bakana na bangilingasi na bayebusi. Mbutukulu yi Isimaeli. Abalami bukalungisa mvula 10 nsi yikana mukazi andi Salayi kamubukila mwanako. Kansi Salayi uba na mundongo umusi mukento umbwandi angali. Angali mwisingipiti uba. Salayi nikatela Abalami ti. Taleti kwaku yave kampeni mwanako. Bonga mundongwani ulambalala nandi. Nanga yandile nambutila bala. Abalami nikatambudila musamu mutela Salayi. Salayi mukazi Abalami nikabonga mundongwandi angali. Umosi umukento mwisingipiti nimuheka ku Abalami bonso mukazi andi unzole. Abalami nikalambalala na angali. Angali nikabaka zini. Bwabu angali bukayena chibeki zini atiri mu bwesi vumi na diaka mfumu andi Salayiko. Na Salayi utela Abalami ti. Abalami bikabubi bona mpidika angali. Buvutuka ilu mutu wako. Meno beni na kuheni mundongwana. Kasi bwabu bukayeni tibeki zini. Yena besi mvumi na diaka ko. Bika yave kaba nzonzi etongeye na meno. Kuna Abalami umutela ti. Angali mundongo wako kali. Na kunsilu tumulo wako kali. Muhirika myonso miutili. Salayi nikatona munyoko na angali. Na angali nikawoka kunsi inkatu. Mbazi yave yiyiza mubwana antendo nto imam kunsi inkatu. Unzila yikwe kwendanga kusulu. Mbazi imufula ti. Angali mundongo usalayi. Kufumini na kuuna kuende. Angali uvutula ti. Umwani Salayi ni nakwechini. Mbazi yave imutela ti. Butuka kunzo mfumu wako na umuvumina. Mbazi yave imutela ti. Ninakuheka nkuna yiyi nene. Ina luta funana tani muntu kazaba lutangu lwawuko. Mbazi yave utati. Zimili na kungeye unabuta mwana ubakala na nkumbwandi inaba Isamaeli. Yave yudibididu byaku ikiadi mwanaku wa babonso kibulo kimusitu. Yandi mboka nwanisa mpangi zandi na mpangi zandi mbo bamunwanisa mpe kabahuma hamusi na mpangi zandiko. Angali ukifula ti. Wo zambi kwenye nanga bubu yanyene. Nikaheka yave nkhumwi eleloyi ilamosi nzambi yekwenye nanga. Ahoho bahani na bulu dimamba bedyodyo kumbwi lahayi luyi. Bulu bedyodyo hakachikachi dikadesi na beledi didi. Angali ubutila Abalami mwana upakala na Abalami umuhana nkumbu Isamaeli. Abalami uba mvula 86 muntangu beyoyo. Angali ukabuta Isamaeli. Abalami weka Abalahami. Muntangu Abalami kabana mvula 94 yave umuyenikina na umutela ti. Zambi lulendo nidi yatila bonso budi luzololwani na ba muntu ludedomo inasaluwa walu akatidangeye na meno inakuhana nkuna yinene. Abalami ufukama na utula luse lwandi ansi anzambi utatama na mumutela ti. Dala yambudi ntambudi di mukusilani edi ngeye unabatata di makanda mamingi wabu babesa kutumisina mukumbwi Abalamiko gansi nkumbwa kuyeka Abalahami mudyambuti data di makanda mamingi na kusa meno ninakuhana nkuna yinene babuta makanda mamingi na hakati dyawo habutuka mpe na mintinu ninatunga luwawa nulwani nangeye pe nakumanima malufa lwaku ninatunga luwawa nulwani lwasikila mbandu kambandu zabutuka munkunaku luwawa nubelulu lwasati na banzambi yako pe zambi bantu banvimba babutuka mungeye ninaheka nsibe yiyi yiwudi bonso nzenza kungeye nakunkunaku inakulanda siyimvimba ikana inaba bonso mvwilwawu inasikila pe meno nina banzambi awu. Zambi utadiaka ku Abalamiti ngeye nankunaku bandu kambandu lufutike baluwawa nulwani elu niluwawa nulwani lulunakeba akati dieno na meno nankunaku inakulanda bala beno banvimba babapakala bafuti zengoso zengolo ibupakala bweno inaba boso kidimbu kiluwawa nulwani akati dieno na meno bala beno babapakala mumbandu kambandu banazengoso bupakala bwawu bubalungisi bilumbunana nambokimpe bisadi bibutukili munzwaku na bisadi biusumba mumbongo ku bantu banzenza na balemboloba munkunaku sadi kibutukili munzwaku na kisadi kiusumba mumbongo banazengoso mwankiluwawa nulwani munituzeno lunaba luwawa nulunasikila tansi bakala lilembolo zengo sobupakala bwandi afuti kumwa mukanda kujambudi kalembo uvumi na luwawa nulwani. Nzambi utela dyaka Abalahamiti kwesandi tumisina mukazi yaku nkumbu isalayiko kansi nkumbwandi yekasala meno nina musakumuna mpe muyandi ninakuhana mwana ubakala nina musakumuna na ngudi makanda mamingi kaba nkunandi mwaduka mintinu ninayala makanda. Abalami ufukama utula luse lwandi ansi mboki useya utakunsiye mutima ti meno nekananka imivu bweli nalenda butila lyake mbuki bweli sala wekana mivu 40. Kalendi butile. Abalami utela Nzambi ti. Inakulomba kwanditi weka Isimaeli kizingu na umusalisa. Nzambi utati. Kani mukazi yakusala unakubutila mwana ubakala uwaheka nkumbo yi Isaki meno ninatunga luwawa nulwani na yandi na nkunandi na luwawa nulunasikila mudyambudi Isamaeli meno nyuli ndombolo zako ninamusakumuna na unabutana na unafunana ninamuhana kuna kitu kamukangu unene wabuta 10 na zole dimfumu mboka ba kaka ikanda lilinene kansi luwao nulwani ninalotunga na Isaki mwana wakubutila sala mumvu wakwiza mubonso ntangu ibubu. Nzambi bukamana zonza na Abalahami utomboka kuyulu yokwa kilumbu Abalahami ubonga mwana ndi Isamaeli bisadi byandi bimvimba ibutuka munzu andi na bikasumba na babakala bamvimba baba munzu andi ubazenga ubakala bonso ntumunu limuheka Nzambi. Abalami uba na mvula 10 vwa na vwa ukazenguso ubakala mpe mwana ndi Isamaeli uba na mvula 13 muntangu ibazenguso nitu ibubakala bwawu. Abalami na mwana ndi Isamaeli ilumukimosi bazengoso na babakala bamvimba bazakala munzu andi babutukila munzu andi na yobobo bakasumba kubanzenza bazengoso nandi. Nzambi samuni mbutukulu Isaki ilumukimosi Abalami uzakala hamwelo unzu andi ikikapu na mwini uba mbangasi antendo miti miminene mimamele yave nikamuyenikina bukapamuka kwandi nikayena babakala batatu batelama ukatalisa ukabayena kutelama huma hakazakala na uyenda ntino muba bwabwana. Abalami ufukama na utula luse lwande ansi na utati. Fumwani mulemvu eno talabulenda ba luhyokandi nzo yikiseyelo kyenuko bika balutwarila mamba mwanki lusukula malumeno lulenda huma kweno kunsimu kibewu mmeno mbona lutwarila binja byalukindisaniku mwanki lutatamananzi etolo eno buna yeno kamumpamba ko luhyokili kukisyelo kyeno. Anzenza bavutula ti kajambuko idika bonso buuteti kuna Abalami uvutuka muswalu kunzwandi ikikapu na utela sala ti iza samuswalu bonga kitezo kimfumfuta zimbote zifwanani na kubika mampa. Kumanima Abalami uyenda bonga mwana ngombe umbote uba na mafuta uhekawo kukisali kyandi na ukubikawo mu muswalu. Abalami ubonga manteka amamvumina na mwana ngombe kalambisa natawo kubanzenza badya na yandi bende akukira mahalweka lwawu nsi emuti oki yawo bafula Abalamiti. Ambo mukazi akusala kwekadye. Abalami uvutula ti mukati dinzo yiki kapu kuandikalie umosi mubanzenza utati dala unavutuka mumvu wakwiza mungonda beyi mukazi akusala waba na mwana ubakala yongono sala uba hamwelo unzo yiki kapu kumani mama Abalami unabahudikilanga useya kunsiye mutimandi mulyambuti Abalami na sala. Baba mvula zizingi na batoma baba nuna na sala mumvula bezozo zibanandi alendi bosi butako. Ukifula ti. Ah, menoneka ununa. Ngande ndi bosi baka nsatu ibakale. Na yandi pe mulumiani weka ununa. Kansi yave ufula abalamiti. Bilankisa kaseyidye na yandi ti. Ngameno ununa ndenda bosi buta dyake. Bwedi una dyambu yave kalindi lemba na muhidike. Unavutuka ku mumvu wakwiza muntangu ibubu. Sala unaba na mwana. Sala uyena bunkuta aukala kwandi. Yandi uta ebu. Meno nseidyani ko. Kansi yave utati. Kani ngeye kuseya sidi. Babakala bo bananguka ni bayenda. Batalisa kuvula disodomo. Abalami uyenda nawu ikabasindikila munzila. Butukulu Isaki. Yave usila sala mulemvo bonso bukamutela ayandi ulungisa nsilu luzika musila. Sala uyaka na ubuchila abalami mwana upakala mubununu bwandi untangu yo imutela nzambi. Abalami uheka mwana wo umubutila sala kumbuyi Isaki. Isaki bukalungisa bilumbu nana abalami umuzenga upakala bonso ntumunu zimuheka nzambi. Abalami uba namvula nkama untangu ibutuka Isaki. Sala utati. Nzambi umpeni musamu ukiesi na weseini. Bantu bayuwa wo baseya kintu adi nani. Yandi utadi akati. Nani lenitaku abalamiti. Ilumbu sala wanwika bala mabene. Kansi meno nimuheni mwana ubakala mubununu bwandi. Isaki ukula pe ukanda mabene. Abalami ukubika ukembo lumbu kikanda mwana mabene. Ilumbu kimosi sala uyena mwana angali kusingipiki ukabutila abalami kuna kweseyi mukusakana. Buna kutela abalamiti. Kuma mundongo una mwana andi ali mwana bewuwu kalendi byajila fwa na mwana ani Isakiko. Musamu bewuwu ukwamisa abalami uliambuti Isamaeli ubampe mwana andi. Kansi nzambi utela ku abalamiti. Ubandi na kyadiko. Ujambuti mwana na mukento mundongo. Tambula misamu myomi kuteri sala. Ujambuti muisaki ngeye wabakila nkunu. Ujambuti mwana umundongo wako neno nina muheka nkuna yinene. Ujambuti yani pe mwana ako. Kilumbukio kilanda muminkela mibwisi abalami ubonga dimpa na kisiku ikifuluka umamba nikaheka beku angali na mwana nikamusindika angali uyenda udyengela munsi yinkatu ibeliseba mamba bumamanisa mukisiku usisa mwana hamposi musemuti ufyoti na uyenda zakala mwakitatu utati. Sidi muye na mfuilu imwananiko. Uyenda zakala mwakitatu na ujila. Nzambi uyu wabijilu bimwana. Tuuka kuyulu mbazi nzambi itumisa angali. Au mufula ti. Angali, nkibi nakwe. Ubandi na bunkutako, nzambi yudi ndinga imwana. Akibuka kikadi. Dela mana yenda ubonga mwana. Natuma musimba. Meno muhana mukangu unene. Nzambi nikatumbu zibula angali meso. Uye na bulu dimamba. Yandi uyenda teka kisiku kimamba na unwika mu mwana. Tambi ukeba na ukulisa Isamaeli. Yandi uzakala nsi yinkatu ipalani na ukituka kikubuli kibibulu. Ngulyandi umukwelila mukento umusingipiti. Nzambi utala kiminu kya Balami. Bisamu be myomyo bumimana jioka. Nzambi utala kiminu kya Balami. Umutumisa. Abalami. Abalami uvutula ti. Yo meno ewu. Nzambi umutela ti. Bonga mwana ku Isaki, mwana ku kwaka wao mosibewo. Upweto machanga bubwenyi. Ina kwako kunsi imolia na umuheka bonso munkayu. Mulandu unakulonka. Kilumbu kilanda Abalami uvumbuka mu minkela mibwisi. Yandi utya bankuni zeyokela minkayulu. Utula bizitu byandi hayulu mbuluku na ubonga Isaki na bisali byandi byole. Puna yawu bananguka nibayenda kukibuka kumulonka Nzambi. Mukilumbu kibitatu Abalami uvumbula meso mandi utadijila mulandu bendi. Abalami utela bisali byandi ti. Eno sala eno hana mbuluku. Meno na mwana twakwenda kuyulu mulandu mukwesambila Nzambi. Otuiza tulubata. Abalami ubonga nkuni zeyokela munkayulu utwikazo ku mwana andi Isaki. Yani bende ubonga tia na mbele nibayenda hakimusi. Kuna Isaki uzonzi satata andi Abalami. Umutumisa ti. Tate. Abalami uvutula ti. Yo mwanani. Isaki ufula. Menonye nitia nankuni. Ambodi meme die yokila munkayulu. Kwedi didie. Abalami uvutula ti. Ah, mwanani. Zambi yandi bendi wayi na di meme. Ikahana litwayokila munkayulu. Kuna ya babole batatamana nzila au hakimusi. Kubatula hakibuka kimulonka Nzambi. Abalami utunga ziku dyeyokela munkayulu. Utula nkuni hayulu ziku. Ukabindika mwana andi Isaki misinga nikamutula hayulu nkuni. Kuna Abalami ulambula koko nikabonga mbele muhonda mwanandi. Kansi puka yutukulu kwandi mbazi yave imutumisi kuyulu na utati. Abalami, Abalami. Abalami uvutula ti. Meno ewu. Kuna mbazi imutela ti. Kulambula ndi koko mumwanaku na kumusandi kimako. Umeni tambula mumpeka mwanaku bwaka wa umoshi meno nzebiti ukwezitisanga Nzambi na ubisidiko mumpana mwanaku wakwa umoshi kaka. Abalami uvumbula meso uye na kumani mandi imeme dimbakala dikaka mama mpoka havunda. Abalami ubonga dio muheka dio bonso munkayulu hakibuka kimwanandi. Abalami nikahana kibuka kyonkumbu yave kweyenanga. Ibwa bobo bakwehe tumisinanga na tekilumbo kibubu. Amulandu uyave kweyenungu. Mbazi yave yitumisa Abalami lutumisa lunzole tuka kuyulu. Awu mutela ti. Yave ebuka tediti. Yeye busidi bobo. Bule mbolondika mwana akuwa kwa umusika kaunaku. Meno ndidi ndefi nkumbu yimeno bende. Ninakusa kumuna bubwingi nafunisa nkunaku bonso bulutangu luzimbwetete. Ikuyulu. Oti munyenge ukumu timumbu. Nankunaku yavwa mabwala mamitantu myandi. Makanda mamvimba mahabutoto. Manatambu lusaku munu munzila yinkunaku. Mudyambu dingeye zitisintu zani. Abalami uvutuka asala bisali byandi. Yaba wonso bananguka na bavutuka kupeliseba. Abalami uzakala koko.